Morning ndine Jack. Nde ku USA mu state ya California kwa pangika ngozi kukuyaka moto unamba kuyaka Tuesday pa 7 January. Chomwe chinayambisa moto sichikudziwika, akuti akupanga investigate. Nde investigation yake yopakali panopo singatheke kuteka msanga nangasi kukadali moto kuli mkati mwa moto ali pakalikiliki ofuna kuzimisa moto. Ma firefighters, ndege, madroni zothira madzi nthawi yonse zakhala zikupanga koma moto sukusiya. Akuti mene unayambira Tuesday unayakhala ngati wayamba pang'ono koma chifukwa cha mphepo, ati mphepo yake yotentha kwambiri imapeza kuti kumabwera chimphepo chimathamanga 60 miles per hour. Mphepo ija ndi imakhala ngati yangotenga moto uja nkuwulutsa nkona kwina konseko kuna nkugwirira moto. Ndi pafupifupi mzinda wonse akusunthako anthu 200,000 kunoti achoke malo amenewo apite kumalo kwabwino kuti akakhale kwa safe. Pakali pano kuchokera Tuesday pamwalira anthu 5 chifukwa chonena kuti nangasi maiko anzathu andikotukuka kwambiri eti anathamanga kwasunthapo anthu, ma firefighters, chilichonse choyenereka kwachosa kwa anthu. Ena akadali komweko akufuna kuyesera kumenyana nawo moto. Nde California ndi wamkulu kwambiri komanso ndi kuchimake kwa ma celebrity ambiri amene timaona ma TV amakhala kutiko, amakhala kumeneko, dziwa mansion zawo zili kumeneko. Makamaka paja anthu amakhala ndi ma area 8 pali malo ena otchedwa Palisades kuti kumeneko ndi pachimake pa ma celebrity kuti awa ali nyumba yawo ya mamiliyoni mwakuti awa yawo choncho kumenekonso ndi kwabukano moto kwadzaoneni onena kuti ma celebrity ambiri aluza manyumba awo, manyumba angoyaka kuyakira atu mamiliyoni. Chilichonse chathera mutimo chathera momwe anthu amangothawa ndi miyoyo yawo, magali moto chani amangozisiya ulendo kuti chani kupulumutsa miyoyo yawo. Nde ndizoopsa ifa sizidziwika panopo sayamba kunena kuti madzi awathera ozimisira moto koma pakali panopo sizili bwino, ayesera kusunthapo anthu mene angathere. Pamene chinanso chimene chikuchitika anthu ena nangasi atengapo advantage kuti dzima mansion za anthu olemera zija onse athawamo zikuyaka moto. Anthu uno ena ayamba kumathamangira kumiriko kumeneko kuti azikaba nangasi ndi kuti muli katundu odula mmenemo moti anthu 20 amangidwa chifukwa chopita kukaba manyumba moti mukuyaka kapena manyumba oti ayaka kumakayang'ana kuti mwatsala chani choti akatoletolemu akanyamulemu. Nde zikuchitika ku USA akuyesesa boma likuti lipereka cost ya zonse zomwe zatani zaonongeka kaya ntchito yomwe ikugwiridwa yozimisa moto. Nde anthu akunena kuti mwaona mmene zimakhalira dziko lapansi zinthu zina zizitani sizisankha, palibe zoti uyu ndi olemera uyu ndi osauka. Moto ukuyaka paliponse, ukuyatsa nyumba kaya ya munthu osauka kaya olemera. Nde zimene zikupangika ku US zomvetsa chisoni koma iti ndizoopsa kuti munthu ena nyumba yawo yoti akhalamo zaka 20 katundu wawo yense chilichonse ma memories awo onse ali mmenemo kungopsa mphulusa basi zonse zapita kuti olokuyambira konso uyambiraso mwa mtundu wanje olokuti ya insurance ndipatsa ina ikupatsa ina koma ndikuti ma memories onse aja apita uchito yambiranso wani. Zimenezo ndi zomwe zikupangika ku USA zikoma kwambiri.